Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, jumpa ka kita i bas renungen, bahan perpulungen jabu-jabunta i bas wari enda, rentang waktu 21 seh 27 Juni 2020. E maka kekelengen Tuhan, pengarapen kami kita kerina tetap lit i bas sehat dingen mejuah-juah. Sope langa sialoken Kata Dibata. Mari dage sipuji lebe Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 388, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peduaken, "O Dibata, Kam kap Dibatangku." Perpulungen ni Tuhan, sope langa sidengkehken dingen sioge Kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, nandangi kerina keleng ateNdu, si tetap jadi gegeh kami i bas kami mentasi wari-wari kegeluhen kami. Bujur pe Tuhan, i bas kesempaten si ibereken Tuhan man kami, banci ka kami pulung raduken ras anak jabu kami, muji gelar Tuhan, bage pe ersikap guna ngaloken kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu kami enda. Tetap kal metedeh ate kami nandangi Kam erkelangken kataNdu, Tuhan. E maka pasu-pasu dage kerina anak-anakNdu, si enggo nikapken pusuh perukurenna guna ngaloken kataNdu. Jenari pasu-pasu pe kemahenNdu, Tuhan, gelah kemahenNdu ngasup guna nehken sura-suraNdu. Erkiteken Yesus Kristus, ersikap me kami kerina guna ngaloken kataNdu si badia, Bapa. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Masmur bindu 42, ayat si pemena seh ku ayatna si peenemken, kata Dibata si jadi palas i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Iogeken kami man banta alu perikop pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu. Suari berngi aku ngandung. Iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, "I ja kin Dibatandu?" Getem pusuhku, adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole si engkelini aku dingen penampatku. Seh terjeng jenda pengogenta kerna kata Dibata enda. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adina kita metedeh ateta nandangi sekalak jelma, ntah e temanta, ntah e anakta, orang tuanta, ntah e teman geluhta, ntah ise saja pe si ateta metedeh, pasti kita memiliki hubungan si mehuli kal ras ia. Kita punya kenangan yang baik ras ia. Adina rubat nge akapndu kita rusur ras ia, melo mungkin ateta metedeh. Adina labo kita sendalanen ras ia, labo kita cocok ras ia, me labo mungkin ateta metedeh. Tapi sekalak jelma tedeh ateta, erkiteken kita punya hubungan yang baik. Kita punya masa-masa si mehuli, si indah ras ia, e maka tedeh ateta. Bage me pe pemasmur si jadi palas pengogenta sekali enda. Tupung bangsa Israel lit i taneh pembuangen, kenca ia ididik Dibata, isekolahken Dibata i taneh pembuangen, bangsa e ngenanami situasi kegeluhen si sangat luar biasa. Erbage-bage tekanen, perbeben situasi kegeluhen si nerpa kegeluhen bangsa Dibata e. E maka, i bas situasi perbeben si mesangat si ihadapina, tambah ka pe cedana dingen aruna atena, sebab rumah pertoton i taneh pembuangen la lit. Berbeda ras kai si jadi i Jerusalem, rumah pertoton sangat megah. Bangsa Israel banci reh ku rumah pertoton guna rende ersurak nehken puji-pujin, nehken persembahen pengataken bujur, jumpa sada ras si debanna selaku bangsa Dibata i rumah pertoton. Tapi i negeri pembuangen, e la banci. Bangsa enda harus memendam rasa tedeh atena jumpa ras anak-anak Dibata i rumah pertoton, memendam rasa erkiteken la banci reh ku rumah pertoton guna ersembah man Tuhan Dibata Israel. E maka, i bas situasi si bagenda rupa, ketedehen si sangat luar biasa nandangi Dibata, ketedehen si sangat luar biasa guna reh ku rumah Tuhan, si idah me uga pertoton si niendeken anak-anak Korah i bas pengogenta ndai. Maka igambarkenna me kai kai si igejapken bangsa Israel i bas paksa ndai, ketedehen atena nandangi Dibata reh ku rumah Tuhan, bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem. Bage me tedehna ateku Kam, o Dibata, bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem. Iandingkenna ia desken belkih. Uga kin belkih nandangi lau si maler? Belkih man bana lau si maler e adalah sumber kehidupan. I bas lau si maler, i je me ia banci ndatken ketenengen, ndatken pangan, bage pe banci ndatken keamanen tupung lit rubia-rubia si deban si atena njerngem ntah pe man ia. E maka bagi belkih, lau si maler e adalah simbol kehidupan. Maka teruskenna i bas ayatna si peteluken, "Muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh." Bagi belkih si mejehe nandangi lau si maler ndai, "Muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh," nina. Desken lau seh kal perluna nandangi kegeluhenta, bage ka me belkih nggejapken uga lau nandangi kegeluhenna. Kehausan. Sebab man banta pe manusia, lau e sangat penting. Bagi kam si erdahin bas kesehatan, tentu tehndu e, kita pe kerina masyarakat awam sieteh nge uga pentingna lau e i bas kulanta e. Adi sempat akapndu kita kekurangan cairan, kekurangan air, kita dehidrasi, banci pe tulah pinakit, banci ka pe hal-hal yang tidak baik banci terjadi. Bage me ndai belkih ngejapken maka bage pentingna lau e nandangi ia, bage me bangsa Israel ngejapken bage Dibata e pentingna i bas kegeluhenna. E maka kekelengen Tuhan i bas ayatna si peempatken siidah. Maka nina, "Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku, gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja kin Dibatandu?" Tempa-tempa akap kalak enda enggo, janah memang begitulah kenyataanna i bas negeri pembuangen, ibegina kai nina kalak si la erkiniteken man Dibata. I ja dage Dibatandu ndai? Adi tuhu kin Dibatandu e Dibata si nggeluh, Dibata si erkuasa, engkai makana kam ibuangna? Engkai makana kam ipediatna ngenanami kiniseran? Atau memang Allah yang kam sembah itu tidak ada? La ia erkuasa, enggo tadingkenna kam, atau bagaimana? Di mana Allah itu yang kam sembah, yang kam agung-agungkan itu? Maka nina, "Ngandung aku, iluh ngenca si man panganku." Situasi perbeben berat, ndengkehken cakap si menyudutken, si erbahanca getem pusuh, kebenen, pengharapen, semangat kegeluhen. Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Jumpa i bas ia menghadapi situasi si berat i bas paksa si ndai, tambah atena, gogona, getemna pusuhna. Tupung iingetna masa si lepas, tupung ia lit i Jerusalem, tupung ia banci bengket ku rumah Tuhan, ku rumah pertoton, guna ersembah, guna nehken persembahen pengataken bujurna man Dibata. Jenari nina, i bas getemna pusuhna e, nginget kenangen-kenangen masa si lepas si sangat luar biasa, banci ia katawari paksa pe reh ku rumah Tuhan. Pejumpaken ras paksa si genduari ndai, si ihadapina i bas paksa si ndai, la banci reh ku rumah Tuhan. Tuhu-tuhu erbahanca getem kal pusuhna. E maka kekelengen Tuhan, adi sinen i bas ayatna si peenemken, bangsa Israel la ngadi i bas kegetemen pusuh, i bas kearun ate, kehilangan semangat, tapi i bas situasi si pagit, si mesangat, si la bagi ukur ndai pe, kedungenna turah pengarapenna, turah semangatna, turah kiniteken si mbaru mulihi man Dibata. Maka nina i bas ayat 6, "Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole si engkelini aku dingen penampatku." Bangsa Israel la ngadi i bas kepiceten, keguluten ukur, tapi turah semangat pengarapen si mbaru maka nina, "Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, Ia si engkelini aku, Ia penampatku." Turah semangat si mbaru guna nerusi kegeluhen alu sada keyakinen, Dibata penampat, Dibata si engkelini, ras Dibata kami pasti ngasup mentasi masa-masa sulit enda. E si idah kita sekali enda, semangat kiniteken, energi si mbaru, si banci pe jadi penyemangat man banta kerina ngawani perpulungen i bas mentasi masa-masa sulit kegeluhenta i bas paksa si genduari. Rikutken temanta i bas wari enda, tedeh ateku Kam, o Dibata. Bangsa Israel ndai iturikenna ketedehen atena man Dibata desken belkih. Erkiteken kai? Dia memiliki hubungan yang sangat baik dengan Tuhan. Penungkunenna man banta genduari kekelengen Tuhan. Metedeh nge ateta nandangi Dibata. Adi sikaitken ras situasi si genduari, puji Tuhan, enggo 2 minggu kita ngelakoken kebaktin i gereja. Sekali pe langa kita ngelakoken PJJ bage pe PA kategorial radu-radu bagi semalna, tapi tetap denga silakoken PA-nta bage pe PJJ-nta i rumahta masing-masing. 2 minggu enggo kita ngelakoken kebaktin i tengah-tengah gerejanta. Bage pe PJJ ras PA tetap nge ipersiapken bahan untuk kita. Uga kata Dibata enda man banta. Adi bangsa Israel ndai, "Tedeh ateku Kam, o Dibata," nina. Getem kal pusuhna, kurang kal akapna i bas kegeluhenna erkiteken la ia banci reh ku rumah pertoton, la ia banci ersembah man Dibata. Uga kita. Metedeh nge ateta Tuhan. Adina Tuhan pasti metedeh atena kita. Penungkunen si mendasar man banta. Mari sisungkun pusuhta kekelengen Tuhan. Metedeh nge ateta Tuhan? Atau kita nyaman dengan situasi si lit si genduari? La ibatasi kita guna beribadah ku gereja. La kita banci pulung ras-ras er-PJJ ras PA. Apakah kita nyaman dengan itu? Kita tidak merasa ada yang hilang dalam hidup kita, la pe kita reh ku gereja, la pe kita erbahan kebaktin i tengah jabunta, la kita er-PJJ, la kita er-PA. Apakah tidak mengganggu dirinta? Kita merasa nyaman dengan itu. Tidak ada yang hilang dalam hidup kita. Pemena kal ndai kataken kami. Sekalak jelma metedeh ateta, uga pe erkiteken kita memiliki hubungan yang baik dengan dia. Bage ka me pe kuakap i bas kita erkiniteken man Tuhan. La mungkin ateta metedeh Dibata, adi labo sigejapken kekelengenNa man banta, adi selama enda pe kita tidak memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan. Adi selama enda pe kita reh ndahi Dibata erkite-kiteken. Misalkan nge kita erkite-kiteken. Labo erkiteken reh i bas pusuhta si mbages nari ngataken, "Aku butuh Tuhan. Aku perlu Tuhan." Tapi erkite-kiteken. Erkite-kiteken melala. Banci jadi, ya, la gia rusur, sekali-sekali lah gia, gelah ula jadi pemandangen man kalak. Erkiteken naruhken anak ateta, ntah e ingawanken, ntah e iperidiken, ntah e dahin-dahin si deban. Erkite-kiteken kita punya motivasi untuk diri kita. Gelahna sikap man tatapen kalak, bukan Tuhan imani ntah pe si ipikirken kita. Kekelengen Tuhan, tentu i bas situasi si bagenda rupa, Kata Dibata enda mulihi mpersingeti kita. Uga ndai ketedehen bangsa Israel nandangi Dibata, desken belkih. Loe sumber hidupnya. Bage pe bangsa Israel, Dibata e ulu geluhna. Uga nge kita mengimani maka Dibata e pe ulu kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, mari arah sehna Kata Dibata man banta i bas paksa enda. Mari dage sibangun hubungen si mehuli ras Tuhan. Uga gia sekali situasi kegeluhen si mberat si man alanken kita i bas paksa si genduari enda. Pakeken setiap kesempaten guna mbangun hubungen si mehuli ras Tuhan. Gelah banci i bas masa-masa si ibereken Tuhan denga man banta, kita bisa merasakan sukacita. Gelah tupung ibereken Dibata denga kesempaten e man banta, kita tuhu-tuhu ngejapken kekelengen Dibata e i bas kegeluhenta. Gelah ula kari sempat, enggo ka kari lanai banci kita beribadah, rumah pe kari lanai ka banci, kita tidak tahu apa yang akan terjadi ke depan. Kerna geluhta, kerna situasi si jadi bas kegeluhenta enda, kita tidak tahu. Tapi si pasti man banta selaku anak-anak Tuhan, selagi ada kesempatan, mari darami Tuhan, cari Tuhan. E maka nina ndai i bas ayatna si peenemken, "Engkai maka ndele ateku?" Tuhu i bas paksa si genduari melala kal kendelena ateta. "Engkai maka susah kuakap?" Tuhu i bas paksa si genduari melala kal kesusahenta. Bapa nande senina turang kuakap kerina. Ekonominta si sangat morat-marit. Mungkin si sangana erbebe ras sakit pinakit. Sangana berjuang kal kam guna ngaloken kesehatan. Kam rindu untuk datang ke rumah Tuhan, tapi la banci erkiteken ibatasi kesehatenndu. Perbeben-perbeben si deban. Mari, nina ndai pemasmur, janah ini juga yang harus kita aminkan. Dibata pengarapenta. Dibata si ngkelini kita. Dingen Dibata kap penampanta. Ras Dibata kita megegeh nerusi kegeluhen enda ku lebe wari. E maka ola sia-siaken kesempaten si lit. Mari reh kita ku rumah Tuhan. Sipuji Tuhan, gelah banci kita megegeh ndalani kegeluhen. Mari tetap silakoken kebaktin i tengah-tengah jabunta, gelah kita tetap megegeh ndalani kegeluhen. Semangat kita tetap kekelengen Tuhan. Salam sehat, salam semangat. Tuhan si masu-masu kita kerina, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur i bas katandu si enggo ialoken kami, o Tuhan Dibata. Bangsa Israel i bas situasi perbeben si mesangat. Metedeh kel atena Tuhan. Metedeh kel atena jumpa ras Tuhan i bas rumah pertoton. Nginget-nginget kekelengen Tuhan i bas perbeben si mesangat. Mpeturah semangat, mpeturah kiniteken dingen pengarapen si mbaru, maka Dibata labo pernah nadingken ia. Bahanlah katandu enda pe jadi pergegeh persinget man kami kerina anak-anakndu si ndengkehken katandu enda, o Tuhan Dibata. Gelah uga gia sekali beratna tantangen si man alanken kami. Kai gia si jadi man kami i bas paksa si genduari. Ula min e erbahanca kami lanai nginget Tuhan. Lanai kami ertedeh ate nandangi Tuhan. Tapi bahanlah maka i bas kerina dampar kegeluhen kami tetap kami ertedeh ate nandangi Tuhan. Dingen perbeben si mesangat si jadi genduari enda, subuk erkiteken pinakit, subuk erkiteken ekonomi, pendahin, bage pe pembatasen-pembatasen si ilakoken i tengah-tengah kegeluhen negara, bangsa, daerah kami erkiteken penyebaren COVID-19. La erbahanca kami ngadi ndarami Tuhan i bas kerina kesempaten, subuk i bas kebaktin Minggu, reh kami ku rumah Tuhan. Subuk i bas perpulungen jabu-jabu, PA kategorial, ibadah keluarga, alu setia ilakoken kami tetap i tengah jabu kami. Bujur Tuhan, i bas kerina keleng ateNdu, ajari kami makeken wari-wari kami alu mehuli. Erkiteken Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur man Tuhan. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, i bas pendungi renungen PJJ-nta si puji ka Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 363, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peteluken. O Kam Dibatangku, kudarami dingen tedeh ateku.